Il y a longtemps, sur les terres sacrées du peuple Maasai, un roi au regard profond aimait 2 femmes, mais le cœur, lui, n'en connaît qu'un. Nambeyu, première épouse du roi Olomeyana, était calme, sage, respectée de tous. Elle avait grandi avec lui, ils s'étaient aimés sans bruit, comme la pluie aime la terre. Mais un jour, le roi revint d'une cérémonie dans un autre village, accompagné d'une jeune femme au regard perçant, Seyani. Il la présenta comme sa seconde épouse. Nambeyu sourit, mais une larme coula sur son pagne. Seyani avait la beauté du feu et l'assurance de l'ambition, elle dansait mieux que toutes, parlait fort, riait sans retenue. Elle voulait être vue, admirée, préférée, et rapidement, elle devint l'étoile des nuits du roi. Nambeyu, elle, s'éteignait lentement. Chaque soir, elle entendait les rires venant de la hutte de Seyani, mais elle restait digne. Son amour n'avait jamais été un jeu, ce que le roi ignorait, c'est que Seyani aimait déjà un autre homme, Tambo, un jeune guerrier de son ancien village, qu'elle n'avait jamais cessé d'aimer. Elle avait accepté le roi non par amour, mais pour le prestige. Chaque pleine lune, elle confiait ses secrets au vent, espérant que Tambo l'entende. Et un jour, il vint. En cachette, fais vite, lui dit-elle. Je porte ton enfant. Mais ils croient tous qu'il est du roi, Seyani annonça sa grossesse. Le roi, fou de joie, dansa autour du feu, il offrit du bétail, bénit les anciens, fit tailler un collier d'ivoire en forme de cœur pour la future mère. Pendant ce temps, Nambeyu priait. Elle n'avait jamais pu concevoir. Les femmes du village la regardaient avec pitié, mais elle tenait bon, parce que son amour était pur, silencieux, profond. Un jour, disait-elle à la lune, le vrai amour sera récompensé. L'enfant naquit, un garçon. Fort, vif. Le roi pleura de bonheur, mais une des anciennes du village, en voyant les yeux du bébé, murmura, ces yeux-là. Ce sont ceux de Tambo. La rumeur gagna les huttes, s'insinua dans les oreilles du roi, il refusa d'écouter. Il voulait aimer cet enfant, mais un soir, en se penchant pour embrasser Seyani, une lettre tomba dessous sa natte, elle portait un mot, mon Tambo. Le roi confronta Seyani. Elle nia. Elle cria. Elle pleura, mais le conseil des anciens fut convoqué. Et Tambo, retrouvé dans la savane, avoua tout. Le roi ne parla plus pendant 3 jours, puis, devant tout le village, il prit l'enfant dans ses bras. Le serra une dernière fois. Et le remit au clan de Tambo. Un roi ne peut être père de ce qui ne vient pas de l'amour, dit-il, humilié. Seyani quitta le village. Mais le roi ne la maudit pas. Il dit seulement, ce qui est né du mensonge s'éteindra sans bruit. Puis, lentement, il retourna vers Nambeyu, elle était là. Toujours là. Silencieuse. Fatiguée. Mais droite, le roi tomba à ses genoux, je t'ai blessé 1000 fois. Et toi, tu es resté. Parce que l'amour vrai ne cherche pas à briller, répondit-elle. Il attend. Quelques lunes plus tard, contre toute attente, Nambeyu sentit la vie bouger en elle. Une nuit étoilée, un cri traversa le village. Dans la hutte de Nambeyu, une fille venait de naître. Une fille à la peau dorée et aux yeux feu coupés, comme les anciens du sang royal. Le roi la nomma Ayel, ce qui signifie celle qui pardonne, et il jura de ne plus jamais détourner les yeux du vrai amour. Je n'ai pas seulement trouvé un héritier, dit-il à la foule, j'ai retrouvé mon cœur. Le cœur humain peut aimer 2 fois. Mais seule la vérité rend l'amour éternel. L'ambition peut séduire, la beauté peut tromper, mais le respect, la fidélité, et le temps révèlent toujours où se cache le véritable amour, car celui qui aime en silence est souvent celui qui aime le plus fort.